Witajcie moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, na szybko, krótko, treściwie. Przeważnie nie robię takich breaking news, what happened video, ale generalnie sytuacja dotyczy mnie mocno, bo jak wiecie jestem zapalonym graczem H1Z1 i chyba w 3 miesiące przegrałem 300 godzin, także no czuję się też zobligowany, żeby was o tym poinformować, co się dzieje z H1, a moi drodzy, dzieje się rzecz, no że tak powiem, faktycznie jest to tak zwana łamiąca wiadomość, jakby to niektóre polskie portale przetłumaczyły. I wczoraj się o tym dowiedziałem. Nie wiem, czy to już z kiedy to jest news. Drugi z piątego. Aha, czyli z wczoraj generalnie. Czyli dowiedziałem się, jak ten news się pojawił. Słuchajcie, co się dzieje? Od 17 lutego, moi drodzy, H1Z1 zamienia się w dwie osobne gry. Zamienia się w H1Z1 Just Survive, gdzie będziemy mieli tryb survival, ten gdzie wiecie, gdzie możemy budować i tak dalej, craftujemy przedmioty, i H1Z1 King of the Hill, czyli ten Battle Royale. Czyli generalnie te dwie rzeczy, które mieliśmy w jednej grze, teraz będziemy mieli osobno, w dwóch grach. I teraz słuchajcie, jeszcze z ważnych danych to jeżeli kupicie jeżeli kupicie sobie H1 do bodaj... Czekajcie, gdzieś to tutaj było. Tu macie, ja wam tą stronę podlinkuję. Tutaj macie odpowiedzi na wszystkie pytania. Wymagana znajomość angielskiego. Także tak, ten podział nastąpi 17, a jeżeli kupicie H1 do 16 lutego, w tej formie jakiej jest teraz, czyli jako jedna gra, będziecie mieli te potem dwie gry. No, po prostu to H1, gdzie jest ten Battle Royale i ten Survival wam się podzieli na te dwie gry. Także moi drodzy, jeżeli ktoś chce jeszcze kupić sobie H1, to zapraszam. To zapraszam zrobić to w tym momencie, bo to może być ostatni, no w sumie to myślę, że teraz się, może nie ostatni dzwonek, ale myślę, że to się teraz bardziej opłaca niż potem kupować dwie gry. Szczególnie, że każda z tych gier będzie kosztowała po 19 dolarów, a w tym momencie mniej więcej za tyle można kupić jedną, z której potem będziecie mieli dwie. Także ja was zapraszam na G2A, moi drodzy, pamiętajcie, z kodem Pieron 3% taniej. Tam sobie można czasami wyrwać, było i za 50 parę złotych A1. Nie wiem ile teraz stoi dokładnie. I w każdym razie co? Nasze postępy, czyli tak, jeżeli mamy już teraz kupione H1, albo jeśli kupimy do 16, to po tym 17 będziemy obie gry mieli, czyli ten Just Survive i ten King of the Hill. Jeżeli nie kupimy do tego czasu, nie będziemy mieli H1, to potem już po 17 będziemy zmuszeni kupić sobie, no będziemy mogli wybrać, czy chcemy Battle Royale, czy to, i każde z tych będzie kosztowało od 17 19,99 dolara. Także jak już mówiłem, raczej się opłaca kupić to bardziej teraz. No i teraz co wam mogę powiedzieć, moi drodzy? Szok. Ja jestem w szoku, bo były różne przewidywania, plany, że może Battle Royale będzie płatny, albo że to będzie darmową w ogóle grę z tego zrobią, w co ja nigdy nie wierzyłem. I nagle wyskakuje info, że H1 dzieli się na dwie gry i dwie trzeba będzie kupić osobno. Skok na kasę? Nie wiem jeszcze co o tym myśleć, moi drodzy. Nie wiem co o tym myśleć. Nie oczerniam tutaj twórców o pazerność i o właśnie próbę wyrwania od nas pieniędzy, ale generalnie, no, według mnie, moja opinia jest taka, że to jest zabieg co najmniej, no, kontrowersyjny. Nie wiem, dlaczego się na to decydują. Czy czynnikiem są pieniądze, czy co jest czynnikiem, czy może dla dobra gry, bo może jak będą osobno, to będzie się łatwiej je rozwijać. No ale w takim razie czemu na przykład by nie zrobić każdej z tych części powiedzmy po 10 dolarów, żeby to nie kosztowało więcej niż teraz kosztuje H1, bo de facto po 17 będziemy musieli za tą samą grę zapłacić 2 razy tyle. Także no ja jako gracz H1 jestem zaskoczony. I póki co mogę wam powiedzieć, że ta zmiana nie bardzo mi się podoba. Nie bardzo mi się ta zmiana podoba, nie bardzo jestem tego fanem. Nie wiem do czego to doprowadzi. Myślę, że ilość ludzi, którzy grają w H1 może się przestać powiększać, a przez długi czas ona rosła. Także nie wiem, moi drodzy, co wy o tym myślicie? Napiszcie mi w komentarzach, co wy o tym myślicie. O tej zmianie, czy to jest dobre, co to może przynieść dobrego, co może złego, bo ja jeszcze nie jestem do tego, moi drodzy, przekonany. Także no, to takie info dla was, jakbyście nie wiedzieli. Świeże w miarę info z wczoraj.
No, mam nadzieję, że uratowałem wam skórę, bo może nie wiedzieliście i chcieliście H1 i byście się spóźnili, musieli kupować dwie. Także moi drodzy, jeżeli wam się filmik podobał, zostawcie oczywiście pod spodem proszę łapkę do góry. Zapraszam was serdecznie do opisu pod film, do zalajkowania fanpage'a na Facebooku, bo tam też wszystkie info ważne wrzucam, do zapoznania się z Twitterem, z Hitboxem, bo tam streamujemy codziennie. Ja w tym momencie wam dziękuję za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się i do następnego.